Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Sending you all my love on this wonderful day. Unta, malipayon ka. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, Ma. Thank you for everything. Palangga tagid ka. Happy Mother's Day, Ma! Salamat sa pagsakripisyo, pagmahal, pag-amping, pagpangga, pagatiman, ug pagsabot. gihigugmati ka, o gimingaw na ko nimo. Hi Ma, Happy Mother's Day. Thank you for your love and support. I love you. To all mothers out there, Happy Mother's Day! We love you! Happy Mother's Day, Nay, ngan hay mo gyapon si Kay. Nagpapasalamat ako niyo naging sakripisyo para ako nga naging rason kung kainuan niya ako yana. Ngan maram gyapon ako nga padan lagi gyapon kamo nga nagsusuporta akon. Pagini kamo dida ngan ako na bahala didi. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, Ma. Thank you sa sakripisyo at suporta para makamit ko yung mga pangarap ko. I love you. Happy Mother's Day to my amazing mom and super grandmothers. We appreciate your dedication, sacrifices, and love. To the strongest, fiercest, and most selfless person I know, Happy Mother's Day, Mommy. I appreciate all your hard works and sacrifices, and I hope you know how much I love you. Patabatay ka, Mommy. Thank you for your unending love and support. Happy Mother's Day and we love you. Happy Mother's Day, Nay! Thank you sa tanan-tanan, sa pagbalangga, kag sa pagsuporta, and for all the mothers around the world, Happy Mother's Day to all! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, Ma! Hinot sa gabos, gusto ko lang po magpasalamat sa suporta, gabay, asin pagpadaba na tinaw mo sa kuya asin sa tuya sa mo yung mga magturugang. Padawaon na ka, Ma. Happy Mother's Day po.